Ningthou Oiribasi mana khwaidagi chawbai nate. Ningthou Oiribasi mana khwaidagi lamjel yangmuksi nate. Ningthou Oiribasi mana khwaidagi wangmuksi nate. Mabu Ningthou ni haribasi mase atopa jibasingdi mana thotun thopa tawba ngam matik mayai chenmuksi nate. Adudi Karigi Nongshana Junglegi Ningthou Oiriba. Masimukti magi wakalon, magi pukningi pirai, magi mentalities no helpane. Magi mentalities no helpane. It's the mentality of the lion that makes the lion the king of the jungle. The king of the jungle. Malemda khwaidi kiba makisi. Mina kari khankini khanbagi masiga kibasne. Also. Aduga nangna miyamdugi akiba hek leruktrabam nikuptudagi adum makhatana yawmadi oiraroi. Adum nongsa olabane. Adum ni thamoida ahawbo kholaw ma lawrakani. Ningtambagi kholaw. Yawda ningtamba haibdu leite. Makwidi nimit kudingi akiba amsung ningjing mangjingnaba matadata hingi. Yawna kaidongida lusingde, nongshana kaidongida tunginde. Nongsadi masana masagi punsigi sugli mapung fana paijay. Nongshama da kanamdana si tawgadongni si lambisi chatkadamani da yathang pide yathang tawde, yathang pide yathang tawde. Hinglingi tawpung thokpasing masagi hakkande ito taw. The lion is the king of the jungle. Mangi Ningthou si nongsani, Ningthou si nongsani. Ningthou Oiribasi mana khwaidagi chawbai nate. Ningthou Oiribasi mana khwaidagi lamjel yangmuksi nate. Ningthou Oiribasi mana khwaidagi wangmuksi nate. Mabu Ningthou ni haribasi mase atopa jibasingdi mana thotun thopa tawba ngam matik mayai chenmuksi nate. Adudi Karigi Nongshana Junglegi Ningthou Oiriba. Masimukti magi wakalon, magi pukningi pirai, magi mentalities no helpane. Magi mentalities no helpane. It's the mentality of the lion that makes the lion the king of the jungle. The king of the jungle. Sajina nongsa ubda khale. Jalhoragidai nongsana saji ubda khale. Masi chahudaba yade. Adumna mi amoina changanba saji natraga yawgi mentality da hinglava. Sidi yam loye, sidi hayloye, sidi belleite. Punsina lekha tarakpada yawshenbada khakti maral thangjangana. Challenge khudingma nongsana taram noe. Asokpa saji phawba sarak tambada challenging oide. Masidi asibga manai haiduna makhutpaw thabidaba mangi Ningthou nongsagi mentality ne. Nangna phangge tanariba pandamduna potuna challenging oidragadi pandamduna potuna phangbada adongi punsida ohomba kaisu leiroi. Ekhoi hojik tamjaningai oiba nongsagi pukningi firai the lion mentality hainaribasi kari karama masang masana punsindana sarambano haibadu madu amutang khanganasi. Thona haibasi nongsa singi atoiba khulaini. Nongsa amadana kaidongida surrender khak tawrai. Nongsa amana kaidongida mabutuna mathatuna trai khaksiroi. Sungsi siroi. Magi koibada haina tarana so question sana. Asumdani sungsi siroi. Asumdani sungsi siroi. The fight, it's never over until it's over. Lan haibduna nakaisinga loitrifau maphamda lan loi leite. Maramdi haijakibduni the lion will never surrender. Dongi punsi haina namati kushlamai. Adubu chap mar baki budu muleramgane. Nangnadi thajajaba. Adubu makoina thajabiroi, makoina hiktok pirakni haibaki nasagi thajabudugi fauna sam lepsaba ngamlamdaba yai. Adubu madu tawranu, yaw oiranu, honglase, nongsa oirase. Nangna punsida oigi khaliba nangna punsida pamiba nangna darkar oiribda phangna phonabda suningnigana khakkigana. Nangda leptana lanthingnagadabane. Nangna leptana lanthingnabastaida sungsoi soidana mai pakni haibe guarantee di leite. Possibility amadi lei, chance amadi lei. Oirakpa yabagi phibam mata. Sungsoi soidana piba yaba guarantee amsu lei. Madudi karamba. Adomna hotnaba lanthingnaba lepthokpa tokthokpa mikuptudai piba yaba guarantee. And that's the guarantee you're missing out. The life you really want. Nangna oiningkiba nangna punsida pamkibadudi subang phangaroi. Adomna tumination ki matamda quit tokhi matamda. Oiningkiba businessman, entrepreneur, scientist amata oiraroi haibani. Asumna guarantee piba yara haibani. Maramsina mangliba manglan thamliba pandamdu phangnaba tanbada haina nangamangano. No surrender, never give up. Nakai shengba wale panong sane. Aiso somna sat kedi khalamane. Aiso siga saji massage ni tan gedi khalamane. Tan hongtre. Ka haiba sumai khoi gi wani thopa ani long masi nong sa da leite. Thangjin khiba khongtang sana chama thajajarabada ta thangjin khibane. Makhoi ningjing mangjingba thamoi ani long haibadu madu sunglei leite. Asumda domsu nongsagi mapung phaba nakai sengmasi nasadi yawandu hingmada dongi punsi kya gi matik lemjafam oigani kaya adle bangsa tagane. Nongsagum nasana nasa thajaba hoklaba
nasagi tawbu ngamba nasagi haithoiba singdai de nasana mapung phana thajaba ngamlaba adum kana harkne adum kari tawbu ngamune adum khakba ngamra nasana nasabu thajaba ibsna kai ngamdraba kai naidraba sakti amuni ngamsil nasana nasada chingna bhaibu machet matare raktraba nasagi gyan nasagi intuition da thajaba ngamla mi kuptu dai adum kari rakani adum khanbiyo asumna Nongshana masagi sarak tambada leiriba waklagi ferei nakai sengmasing adom sula hentuna adugi punsigi pandamdu talagadi phangloidabagi maramsi masi onthoknantagani punsigi parikhyasdadi nangna pamliba faldo phangnogidamang mingona gisinba kak yaroi maramdi punsigi parikhyasdi masini nangna thamoisan honaduna mai pagdri pao parikha loiba sungai nairoi masigi punsigi false masini nangna tumdagi daita lobu tamu mapuiba tam Nang ya papa ta khwai khang bas nang ne nang bumit ko kuding senaba ngam bas nang ne uba ngam dab nang ya wakal du madu khang ngam bas nang ne maram sna karam balam bi chat kne habs nang na sagi firim ne firab lagu tamo nong sagum nakhai sing bare ba ni pa thok pire nong sa ning dam bale maram ni nong sa ning dam basi phang tho I haina ta le nong sa ning dam me maram ni makuna ning dam ni bugdam nan thik ne muna kantharo drasu haibet khanbra dum khang bawane maduri ning tambadagi na mamal leiba lanna malaite wafam se domna hujum thajaba ngamdragasu adumi na phamdagi ning tam masin amtang manglakpada tarang chummi khangnaga da wafam ne maramsna nasa ning tam dawdama nasana honaga dane adongi pukning na marol thorakpagi ning tamba the freedom to be who you want to be oining libu dorakpagi ning tamba nasagi kanglona bada hingbagi ning tamba thoiba lansiga dang lanthing na bukhak lekar fight for your freedom Nongsa se aduki matik protective hoy mo na maru ikhan sing kanana sok thina pu yaroi magi imung magi sangga magi sarak chinja kupna sene haidib sing stegi dum mek da dam ka to ro adum asawul lan phamam gidamag sem saatun leibe yare ngak san galak nam gidamag namon kari mar hoy unsida nang kari gidam natraga karama maramam gidam nan thingna gi khale nang ri khongkhun sukna gidaba munai multana balan pham du sunate puning de ihul singa thengai na gidam nan phamne adum na dungi tang khram tam do kari gidam kai tokang ngane kari gidam ka thopang ngane kari na natraga kanana nang gi punsi wata thole kantho munna kantho aukhum mamadi legini yes madu gidam ne nang lan thing na dori bese nang nei ngonde smart oi belam bi ai nang nei ngonde pangan kan belam basi ai nang nei ngonde na daw hain na basi ai adugu nang nei bu mai thi bi badi khangam loi nang nei gi pandam sei wakal choi thon bangam loi panthung lambi lamuk nan basungam loi you will not dethrone me nang nei bu ke dongi da phamdan basungam loi nang nei bu ke dongi da manghan bangam loi you cannot destroy me yahu kuding pandam ding sim dunia ho gane alert oi gane sem sa gane puning chang gane